Lageenye gurraani harkine ijaani heddummeesse khayrii dalagu islaamni waan qabuun gargaara humna qabeenyaani quboseesuu lamaa barsiisu diini. Lageenye gurraani harkine ijaani heddummeesse khayrii dalagu islaamni waan qabuun gargaara humna qabeenyaani quboseesuu lamaa barsiisu diini. Techiifaa biitanii mana irra dhaabu qaroorri isaanii akkasuma majlisa masgida madrasa kan dhaabu hawaasni ifo boodan deebi'an jaalalatiini guddisuudha fedhiin isaanii islaamummaan taanuma jaalatanii tanaafu jaalata hawaasni diin islaamu kaanuma jaalatanii tanaafu jaalata islaamni waan qabuun gargaara humna qabeenyaani quboseesuu lamaa barsiisu diin. Ulamaa sheekha beekamaa kan du'aan dabuun zamana ammaa Sheekha Adamu Tuulaa maqaansaa jaama seenaansa wayi irraanfatama seenaansaa ni yaadatama amma Sobani miti dugani badini miti hakani barsiisa islaamatini kan fedhinu rabbi rahmani islaamuni tokkummaanum fedhi akkasaani waan qabuun gargaara humna qabeenyaani quboseesuu lamaa barsiisu diin. Bakka bu'aa isaa barsiisa diin islaamaa kan bakka nu buuse rabbuma Sheekh Daawud maqaansaa jaama hin fuune amma dura dardaarumaa kan harkatti carraa barsiisumma dukkana galgalaa nu ibse ganama agartuu ijaati diin islaama jireenya lubbuuti islaamummaa nu dhaqqabe rabbiin amma Rabbini habarannu diini waan qabuun gargaara humna qabeenyaani quboseesuu lamaa barsiisu diini. Nama dura deddeemaa akka waan amma barsiisaa diini kaitti yaa'u namni Khani sena khani ba matani haram ba fadda be amani injau jalli se barsiisa diini arkachu jalala rahmani hogaya dan caya isani nama ya futi kan rahmataa imimmaani waan qabuun gargaara humna qabeenyaani quboseesuu lamaa barsiisu diini. Nama ajaa'ibsiisa ka'eensa hojiinsa jaalala diini sabrii sabaanni isa seenaansa lafa suudiini bani irraa ulaa qarraa
Cibusi siree jannata olaantu tan qanaani deeme irra inni karaa diini qannuu fiilate yeroo gamaa rahmaani isarratti yaa jiraatu naagee yaa rahmanni waan qabuun gargaara humna qabeenyaani kubusiisuu lama barsiisuu diini dhageenya gurraanii harkine ijaani heddummeesse khayrii dalagu islaamni waan qabuun gargaara humna qabeenyaani kubusiisuu lama barsiisuu diini lubbuun osoo jiruu mootummaan addunyaa kan namaa shuumaa meeshaa raamaa barsiisan islaamaa harkannaan barsiisummaa dhiisuun isaa yoo taa'e qofaa du'umaa fageessu bannullee halaalluutan namaa qayaama barsiisa diin islaamaa Sheekh Aadam tulaa ulamaa ayyunamaa eegalee barsiisummaa amma jiruu isaanii suuma dhiisuun isaa tu'anii daawaan qabuun gargaara humna qabeenyaanii kubusiisuu lama barsiisuu diini hiya diinahuma amuriin hundi tanu rabbuma himimman nurraa yaa'e dhabuun hayyuuma nurraa qorsi rabbiin alamaa barataa isaa godhe barsiisuma Sheekh Daawud nuu ta'e garbiiti haati sakkaa'isuma I love you, I love you si jaalanna hundi islaamuni waan qabuun gargaara humna qabeenyaani kubusiisuu lama barsiisuu diini waan qabuun gargaara humna qabeenyaani kubusiisuu lama barsiisuu diini marii gaggeeffama kubusuma barsiisa hawaasuma jaalalaani tu'aayini eebbifama mirchaani miti ubaani miti filannooni miti mintaafi miti jaalala sodaa rabbii rahmaani dhugaani dimuquraasuma jaalala ummata islaamaa kanaan eebbifama kanaan qaayama barsiisaan diini waan qabuun gargaara humna qabeenyaani kubusiisuu lama barsiisuu diini dhageenya gurraanii harkine ijaani heddummeesse khayrii dalagu islaamni waan qabuun gargaara humna qabeenyaani kubusiisuu lama barsiisuu diini